Swastiastu. Titiang mawasta Ni Putu Tina Diva Gale-Gale, perwakilan saking kelas 11 MIPA 1, sané mangkin pacang ngwacén puisi Bali Anyar sané mamurda Masekolah. Masekolah olih I Putu Aditya Pramana. Kruyuk-kruyuk munyin siapé. Tekak-tekok munyin panginané. Matanda jagat sampun semeng. Sang Hyang Surya manyinarin jagaté sami. Kedis-kedis sané manguci, serasa nundun tiang uling. Tiang matangi nglantas manjus. Taler nyiapang buku-buku peplajahan. Dina sané mangkin, tiang jagi ngranjing ka sekolah, apang polih kaweruhan. Nénten lali mapamit saking guru rupaka, apang iraga slamet rahayu.